Cooperatives cooperate. That is the sixth principle of cooperatives. Mwagurira cooperatives zirachi mureke kurwanira abantu okashango wachanga takwagorwa lya mujungu ngwabo kubagwa twirememba memba shina mutwire n'urugoyi asimwe ayorekere bumwe habara kutebekanisiza za sako mu ihanga because the system eyo kugira ngo tuyambe to digitalize cooperatives kandi away from that don't kora cooperative bank nigira mwahuriro umuranga mwaguri turonza kutandika cooperative bank. Fortunately I'm the board chairman or the steering committee chairman of the establishment of the cooperative bank in Uganda. So now twiruka kureba gutwagira cooperative bank. Stanura Mugisha or chairman wa boda wa Sakweji ayorekere ngo sente zibaro kubika zikira billion 5 kandi ayorekere na mwahabizube bine. Kuna me Uganda ibintu ni mu mugire. Intase y'ibibiro hayi special kabahinji basesuzune zingahe bafise. Sizone zibirimo. Aza gubora tagasente mu jambo. So nubutora mutugwana nubutora mutubiguza. Kunkanti mambe ntase yawe tegezereke. Ebyo biro tukumara kwezi muri umwe wena nabazwire nyabaganga ari kuza kwibuza ngwenu baronze officers bintu targets yaba tayuweza senti zikagaruka wakahujira mu ngoma nazigaba konka zitagaruka nagwe baka nubasa kuteka kitamugia mshungu ya hali handi toka hichirego kumbe nibwo mwanya gumwe mwe barokombeka aza mukombeka mwetegwire mukombekesa sente zanyu amagoba ganyu kandi mukombeka omubwire buribwo okashange shabo yanyu ekirima kasente za sako mu Uganda nazukorera hansi iteka Area Cooperative Societies Act kapigani 12 gasha kwa job namanya. Police muri Rwenzori Eastern District ya Kasese yatanka kuchondoza obukomoko bw'omuro okutreterize oburaro bw'abeji ayishomereri ya Hope Orphanage Primary and Outreach Center aho ebintu bitakamanyirwe bicecerezi bw'omuro ishomereri rishango muri Nyamwamba Eastern Division ya Nyamwamba muri Kasese Municipality kandi abazire bishirizwa kuba batwira abana mu makagabo. Isomero lya Hope Orphanage Primary School Nyamwamba Division mu municipality y'Ekasese alikuto omuliro nga omwana omu arumizidwa elanga police yasobodo kumutasa nibamutwara mu ddwaliro. Nitusima mukama abokuba basa omwana anyakuferiremu abana babere bamaze ugenda babere bali mu play nabwekyo ntusima government batuhereza amatoka esa yona matoka yaija yarazomuro tugenda kukola nga police tugenda kukola inspection oba tugenda kubanga tulambula amasomero wamuna matendekero amalala okulaba nti baina ebizimya moto ebyo kulwanisa omuliro in case omuliro gwe kubanga gubaddewo eryo tukendimya obuli mu buti akendi bweri nalyo mwana wiwe wamangenga neryo mwana nomubuti oyo itwa mulira iningiramu nerinya sayingira omwana woyo abakendi siyara abana ababuti babo ese bari hano DPC akigaidinga gatukaba indatu arwe binde bintu bitwagera ntureba ebikwetagisibwa ishomero kuri kubarine nka boarding section amazima gari nti erishomero kuri kuberine fire extinguisher ninga koma akakuzimya omuro ekyo kizibiti cyane ibiri cya mani Billy Arka namakuru agarukurata agarukurataho okusibura abasibi abasilamu abakatoliki n'abakristayo NRM kubasibura muri Mbarara City Olwokusatu ennaku z'omwezi 26 ogw'okusibulula amadini gonna
katozaako olubuto ekiddako siriimu kuba wagaana okuwulira amateeka namugamba amazima talisobola mukweka mugee nti kyewakoze kirungi kubanga omusota gwamuluma ku ssaawa 9 ez'ekiro tulina bawiiki dokita eyo wansi tebaba babagolako babawa emikisa bafune abasajja namugamba yes kyenjogerako nkimanyi ate kiri mu kyalo kyange nemugamba nti omusota gukulumye wajemerera okubulirirwa kw'abazadde kati ekiddako olubuto ekiddako siriimu kubanga ekyo kiro kyabatambula bajja murepinga tajja kugamba nti obateekako kino oba ntegerekese nsaba ki nti bwe tudda ku ground netusomesa abaana abo n'abazadde baabwe nze ndaba tuyinza okupiikinga kubinga obworo tokabasa kubinga oryaho orukuteekateeka orukusomesa esara zono kazimara rero tumukamo obworo noza kubinga wapi noyina okugira ebintu ebiwasiitinga kukora sente ekyokubanza nobasa kugira tukantandikaho bizinesi egyo bizinesi niyo kuyamba oguma notunguka aha muheru osanga wakiza akasente kiirireyo hata wayenda akasente okafikisinga ebintu ebyingiho nko mugura amataka oporoto omutawuni omububanza omukugura obuzu ezo ni investments woryo murisa ogura amatungo ezo ni investments esente noza kwekanga usanga zakuzire zabire nyingi tokaguma na sente utazikozise uzibikire ngo cyagira amakuru esente nungi nezo wateko mbinte ebyo zo wateko mbusubuze zo wateko mu investments niwo kwenda kwa mazika gemitwari 10 niwo kwenda kuzo fundraising okagura amahuri gemitwari 10 okagagurira omushomesa nyabora gera program ye sente nazarubashe kumuzire ndiyo muzire nangwa nyoti ndarihe guma nimbagambera tindagumeyo kuraha kubizusya abana bari mu cyumuro nakweshengereza tukubagira mu cyumuro warakafizi wakashashara wajotiwe no yeha mu stress obumwe wabyama no kukora watandika kukora binkwatireke nezoyine iwo ngono yeha mu stress oriyo norireryo nakushaba nakweshengereza tamu yakabirtera hare yigumano komera mugoye esente nobika kirra banka yawe nobika mpora eshake kuza kwike icumuro kutaha muno kumur katwata mu yakabiri no shanga hine yiwachize Are you in panic? Or are you afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic, made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Come on, mo pocket, tambura body street, shoes are my target. We are what? Unstoppable. We are what? Unstoppable. I'm in a plantation, but on a global mission, internet ambition, full condition. We are what? Unstoppable. We are what? Unstoppable. Oro cash is gone, netagayo karoni, nigga mukafoni, money in the zone. We are what? Unstoppable. We are what? Unstoppable. We are good. Nawe ni MTN ebirubirirwa byaffe tebiremererwa. We are what? Unstoppable. In this sacred month of Ramadan, we reflect, we pray, we give, and we rest. As you observe Suhoor and stand in Tarawih, may your nights be filled with Sakina, your du'as be accepted, and your heart overflow with shukr. Let resting on rose foam mattresses be part of your journey so you wake up refreshed, ready for another blessed day of ibadah and kindness. Ramadan Kareem from Rose Farm, a world of beautiful dreams.
ebiro bikuru ebi shemerwa n'abanyamukago. Skylight Hotel, restaurant uhereza bwo murembo muri Mbarara City. Ahi barukhereza breakfast, ngakatogo, omelette, Rolex, shumbusha, chapati, chai yamate, eyo mukaru, akatunda ko murembe nebindi. Bineyo na chamushanere kutandika shamukaga zihangwe. Nibateke nkoko, embuzi, ecanyanja, muchamo, obushaza, akaro, ekitoche, echozi, emondi, greens, obutura, eshwiga, kandi echo kunywa nikigenderaho. Hey, manya bino buraro burunji bwo murembe. Aha bei nunji kandi warara Skylight Hotel Mbarara City. Breakfast ne yabusha. Bine rooms eziri self contained, DSTV, security rije kandi parking ne yemarira. Bine bara yo murembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kace aha Vision Empire orguto rwatora katete. Ijukangu nibo ba director ba Skylight Hotel rukunjiri. Ebirukiraho tera notu mushanje mwenda 18 58 38 ninga notu mushanje notu mukaga 36 36. Manager ogito wagito ko kama tumukidara kabataka jiremo MC takiziri DJ achumwe na wiring ebyoma tugumisize shanki ibiri bantu mareka turgo muzano tugume twatesha twagamba shamushanju zibe shamushanju tikizana ngo okushara cake ni shamushanju nizeze nyine byo ni shara cake tukazakunywa mbogo nawo pensiyo na nesente konga tanywire mbogo nikushekerera nikuteganisa wenda ningende mbogo yoka oyine mbogo kanaba mulungi ayibambe nekolera ayimukama wanje okagaruka meshahara zanje. Rwashamire Vocational Institute itendekero ry'amashomo ga business na technical studies international diploma human resource management, public administration, guidance and counseling, computer science and English IT, records management, accounting and finance, business management, journalism, tourism, building construction, electrical installation, mechanics, plumbing hamwe na gandi minji. Amashomaga gona ngabuzubwa ebitongore nka UBTEB, DIT hamwe na Makerere University. Rwashamire Vocational Institute twine in service, pre-service hamwe na short courses. Netushangwa Rwashamire Town Council aharuguto rwantunga mu rukunjiri kandi kwehandikisa nukugendo misho. Tera enamba zesimu 0 mwenda mukaga mwenda 0 everything could be end. Penkoni. Yakweha utamuha umudu nokora ekikire wanyompenkoni. Wanyompenkoni nushumura kushemererwa urubunuzi na nobusinje. Noenda kuchamuka mpenkoni. Legenda ya chini chocho kunywa chonka. Mpenkoni ni kwamani uhindiko mushija nyishija. Mpenkoni ni rukundo n'ubugwaje teri kuteza hangova narisho kuterwa umutwe. Sinza kutambura ngashimye de kumpenkoni ukakasi kwata nawe nyuwako tunge chupa yawe hati omumaduka gakuri hihi no mabarago no mwihanga iwo mushubuzi terasi muzitezi. Mpenkoni wachinkolire. Uganda College of Health Sciences Bwindi hamwe na Uganda Nursing School Bwindi ezirukushangwa Bwindi Kanungu nibakumanyisa ngo bine myanya aharyabo abarkwenda kutendekwa harengo rwa certificate om laboratory nursing hamwe na certificate om midwifery na shobuzarisa diploma om clinical medicine diploma om nursing direct entry ahabwa extension program diploma in midwifery ahabwa extension program amashomo aga certificate om laboratory diploma om clinical medicine hamwe na certificate om nursing gariyo ahabwa buceka obwa scholarships. Amashomeraga gariyo ngatunguka okuba University ya African University of Science and Management. Okumanya birukucheraho tera no mushanju mukaga nshanju na munana 9151. tuzi necyo kunywa kirungi nawe cyo nindebeka ngo nakikozesa buri zoba nobunkuba mu office nintekwa kureba ngo kirimu umukakiriyo
abaika yanjye nibacumanya ngu kituzi n'ekintu ekitashimiye kuba ncho buri mukayitu abandi kuba shahezi bakuza kugira ngo baza muza gym no mukuza kwirukanga nyowe nimba ubwirobwe abandi babana baza kuronde binde byo kunywa nyowe ni ndeba ngo nyine kituzi yanjye mba ndukunywaho ushanga kandi nabaje munonga igabo banka ninungi munonga enyambireho kumpereza sente kutungura business zange zitambwireje ejo banka ninungi teye neshonga mwenu ba customer baragikunda mu gihagire ebonire munonga nebe byono kubigira ni igabo niye nyambiro kubona sente zone zinyine mwebale mugumize muno buhagize bwanyu igarabu wejo tifa masako igabu eiziro kwera omukutungwire ntasiya yawe shanje butare chamuhunga bushenyi district ningoma tajigitaga bwejo na kanunka branches omuri buhejo district na kagarama branch omuri kagarama town council ntungamo district tera noti mushanje munana mukaga noti 13 noti 2 Hayes recruitment experts jobs abroad namashemerwa menje nitutabarusi ababona abatungire visas kandi nitumanyisa abantu mwena ngwemihendo yitu tugishazireho mpaka ari shilingi miliyoni 2 n'emitwaro 9 visa na air ticket byona bihwire kandi nitucenda abantu binji abashisha n'abakazi abujuna bishiki emyaka 21 okwikari ya 85 okwera cha Chenyonyi Dubai emirimo ka customer service airport security aviation stewards check-in agents landing ground guides na aircraft cleaners okweyanisa no kwabusha free registration amataji git gona esimu noti mushanju ina note emwe 2 3 4 5 6 ninga noti mushanju ina 5 ninga noti mushanju ina note rukumi Korkayo Mkahumro Mganda Makuru umuhandici w'ubureberezi wa Western College Diocese Reverend Joseph Mweyunje arabwire government n'abazire kutekitinisa ho mbashomesa ngo abo kuba nebo cumuruzo cense Reverend Joseph Mweyunje okwabura abaziro kwabashomese kitinisa nobwabire nabo rahamukoro go kusima ruhanga ahishomero rya Bright Age Nursery and Primary School erukushangwa omurakanyeganyeje Masheruka Town Council Shema District ahabwo kumara emyaka 8 rukwebembera gandi omu district ya Shema omushomesa nuwo muntu okurara nashoma tarukushoma ngo aze kutunga degree nashoma ngo ayetegerezo wari kuza kugirata nararata kweshegiye konkarwe nabwo baraze kushomesa gerata amwetegereze omushomesa nuwo kushomesa omuntu akahiko mchamshanju akamwakira hasiniya akamwakira AHS akamwakira university omwana kisokayo akatunga murumo gw'amana munonga akavuga motoka ziri kushirayo burungi akaryo mu hotel kushira burungi akatunga salary kushirayo buhango koko mushomesa akaguma mu class na shomesa omushara tukweyongera kandi atakomplaininga. First of all abashomesa bitu nditubagambire kintu kimwe omwana oba akuretera omurebe nko mwana wawe what we call parental love echo ncho tukora number 1 to receiving omwana abashomesa twina kagambo tuketa tabila lasa cyangirwe ngo rigenda abazire nibeshanya abana babo batyo babasindikira abashomesa bireba mugorarya tukaje bona shi obire no buhikaryari abana bakagaruka tukugira ngo bagaraka ishobora ko kuza kushoma bagaraka ishobero kwa twayoba twagira sita kwaka noshanga imirundi mingi twirukangira results twabantu twadakusiyema konko yego musinjo go gwenyuma mnonga aho tantire rahanga yatereza community nungi tukukorana mu ishomero ryitu sente zone zirundinwe aha mukorogo bazitira hakumaririza enju yo mwahore nekigenderwa cyo kugiboneza je konko bare bishomero ryaba ryazamanje best schools okareba ryaza page yo kubanza mu new vision mashiranga nono ndo musimu mutabanze
omuganda nkago omu district ya Mitoma abakazi behanangirizi bwo kurekeraho kwanganisa abaana n'abishebo omu bintu bitine mugasho ebi bigambirwe aha mukoro gwo kujaguza ekiro kya Mariamu aha kanisa ya St Paul Church of Uganda Sazinga eri kushangwa mu district ya Mitoma. Umuzaro w'umurukurondo mu bana aba omukubaha esente zibisheho batarukumanya n'ubuha ezo banagira ngo yagira for corrections na wimwe tumurukurondo kuko wakubariyo nanishaba unachecho chukoma gusa tujumerera abashija kutuntuza abakazi abo kuba abakazi nibo banye n'amaka kandi umushija atakubasa kutura wenkatine mukazi kandi umukazi nawe utakubasa kweka umukazi atine umushija nyoka zarwo umukazi so kuzarwo umukazi so nanazirwo umukazi so banyeto mu ciro cy'amacyara nko mugenye mukuru kubasupportinga ni mata zirenta batagwire kana ni impaga n'abana bazire wabisho bashija ugaruko mu cyacu zanyu muzihereza amagera ki muzihereza amani Kada Benon Mugisha obira ryo mugenyi mukuru aha mukorogo kandi nzarwa nagira ngo kanisa n'amashomero bwine kura omucyange eki abakanisa ngo myeze biri kizimbe cyo nzakishohereza cyo mune butandi ogwahire n'abeje ba Sazinga Primary School uniform yebye mizano gasha kwa Mike twachire webere Mike twachire ahubwo kushanga ngo inchiriza zona ziri mu tsibo echibina echa National Resistance Movement chete NRM chasharamo kusibura inchirizezi kandi harengo rwa Burenje Rizoba Gideon Senyomo ayinebirukira ebikusibura abikiriza omudini y'Isilamu abanyakatoriki n'abakristayo byagambwa barukurura ekibina kya NRM arengora city na district abayirundanira aho murembo rwambara obebembiremo kya personal NRM abwambara city Wilson Tumwene omuntu omugeni mukuru riyo naija ajja tenamyabo wechifu mobilize wa NRM kandi wabijukuru imumwena nyumba reba mu byabijukuru byona sente nebikora byona bikozwe abanyakore abanyambarira tukwenda turebe itwa abanyakore abakuru gakore abanga bikora nebeta barera abatakubasa kwirembera ikibaru kwenda bakerondera mu kibashemerera gukorera intanga turebe kutwachoreke siyona ngo tubasa tekateke kintu kiyekorere tukikorere twena hamwe okusibura abikiriza aba nukuza kwebembiramo aba ONC Mlonga nti ofisi ya National Chairman ng'abasilamu abategetsi bakazirane kaya twirukire nanebirabo rane awire so mwijena hati tuneni twizi twenda twaro wa president amugambire amadini gona tugesire ababwa kurra za kuba tubinizo beryo semerera hamwe abuko twegire kweshanga twashanga ngo umwaka ogu nugo ekisibo shabantu madini gona shanga twatine bakabasa kwatanisa hamwe bani twenda ngo muri yetu twatanisa hamwe tuwase kusiburuka hamwe ranga ari umwebembezi witu urwo kusatu nakuzo mwezi 26 ubwo kusibulura amadini gonna abasilamu abakatoliki n'abaprotestanti tubade tubayita muberewo kulunako olonga 26 omugenyi mukuru agenda kuba Hadija Namyalo chifu muzukuru okuva mu ofisi ya National Chairman ekyalo omukolo guno tugwekoledde fenga ab'embalala yetu bazaba tubonna abatu contributing mu buli kimu kyonna ntabeka aha mukoro yakwata nimwe buri muntu wena omushitini sachi rizoba twagira urukiko ninga stakeholders leaders ba NRM n'abahagizi ba NRM twakora urukiko ruhango twakora mobilization turiyo tuza kurisa abantu abari kurenga umutwaro gumwe n'icweka omugani kumwe go kuranza iyobora ryemermo aba RS Recruitment Service obakwatanise na Expedia Africa Agents biguraho itaja omurimo rambarara otiro kweno burabura tokumwanyo yesibo horatwara heru otwese so kutwara kandi tukapereza umurimo ogurugwe shashura in installments
mu bitundutundu. We are trustable, nobasa kwija tugende hamwe tukutware ekyo rashashure n'ekyo ratunge. Omukoro gwakorerwa omumaka gaabo Rugazi Mbarara City. RS na Expedia tuliaha kandi twenda kubahereza tutwire turi na Kasero muri Kampala head offices in Hoziri. We have been in operation for above 7 years. Konka twayina turito buhereza mu Western Uganda. Akarungi akari omukorera aheru yihanga ekintu nakyo abebemezi banje kutushoboraho. Abwenje umuntu shimye kwata kasente ukakata mukando kazaheru kuza gukora. Noreba twena tuba tuyine ebyetego bitari kushana kandi tuyine taranta zitari kushana. Hari umuntu ari kujya tuwe navuna miliyoni muri ngoro mu Uganda ne bikanya kandi hari kujya ahandi nyenda mbaze ngende mfuneka capital ke yonjire nija mbase kore ikintu mukono bumwe. So ekindi cyo wanoza gukora mu myaka mukago mu Uganda ufana kasente kace no ija hoza heru ofuna sento mu myaka ebiri contract ekuza kuwa no ijo ine capital eri kubasa kukiriza ebiroto byawo byone byo twire no yenda tabura ine cyera arenda kwebuza ko akicira office buri kimwe na kifuna ukora cyetaga akabeyila kabeyi kambi obubyeshashura kandi no kunyokora gora fundamo shwale bibira biri birungi niwe noza kureba cyo ripeka msente zawe shebebide Our TV West ndisenyamo Gideon. Webarisenyemo Gideon abeji n'abakuru b'amashomero bihanangiriza ibwo kufayo na Munonga okweyiriza hihi na Mukama babantu benda okuba basinguzi ombishomo yabo. Abejo kwabura kwicarizamo no babiri bari har Kamwenge Catholic Parish district ya Kamwenge umukushabo kutebekanasibwa abeja basingire district ombigezo bya senior ya Mukaga district ya Kamwenge aba Green Hill High School. N'abeshengereza ababeji abayerize timukahereze busoma isura habero ubujani mutemamani this vacation uzikozese je sofa wanawasha kwenye pointi 11 kama mzazi Ukushaboku kwitabirwa mabeji abazire bakuru b'amashomero hamwe n'abanyadini. Bibrne jangwe tasima ya buracha tukozereje umbiribuzo bicha Mukaga ebize by'umwe y'abana tubirabo kubanza mu district twabo kubanza mu region ya Rwenzori district nki 18 kandi mu ihanga ryona twaba bacinana n'umwe ishomero rya Green Hill High School Kasinga district yona umubigizo bya senior ya Mukaga kandi omucanga cya Rwenzori na ruri yakwato mwanya go kubanza nabeje bashata babire binoboneri 19 basize kuyayo oneri 19 yabere bano na kweli zo baroni basa changu hari ni aho kugira ngo mukanta kuteka teka muri mbasa kuzikora kozere points 19 izo nzibira mukama anye birenda ko expecting muri mbasa kuzikora kuka aho kwatanisa n'abasomesa biretwine bakufaho sente zurundinwe umukusimoku nijija kugure dirisa eriekereziensia erumune yombe ko bwahati Umugandi abakuruseye bo burisa bwa St James Church of Uganda Karera Shema babangwirwa mbyentasia okurabira mu kushomesa bokora amajuta na sabuni barokorese mukono yabo kandi bashabo kubangiraho batayiba babajwe kire okurugwa mbyaro hatara mu kugerera nitima so umuntu twakweta kujoshome to kubasa kuruga musha nuruga muri necyo kizireke cyo ide so nigira abashoma muratwara muzita mwasigaho nabashije abantu bakimanya konka message yabane tugira ngo haruho mukama urukushembeje miteme cyekere uri imbera yona eyo kuborumu oborwarze oba oyina mabanja obushwere hino kubutakugendaje haruho mukama urukushembe emitema yorareba ku abantu tuyemba tsero maduka batire batuyemba tsero necyo kibasa mwatizo abarya twayekora mu murumo iyo makareta kecho mtwaro nitwara mashitako mwaka kona
omushomo gukora amajuta na sabuni okurugomo bishaka gutebekanisibo ahumwiro bwa permanent secretary of ministry ya local government kandi abagwetabire muhine bahawirwe yona byanshemeza sabuni amajuta okwegesa abakyara ebintu byona mbwene byanshemeza munonga amajuta ane sabuni hamwe n'umurenge wa rufisi n'ibindi bye kandi ngenda kubashaka utakoma tugende tutandike Gashakwa Anthony Natwine hamwe na Ben Muhozi. Reka tumireho tugaruka n'aganda makuru. Oino mukoronke mbaga yo kugitwa okwinjira graduation okusima enchiko za AGM nemikore ndijo yona abatina events bakuretera obuhereza bw'orurengo rwensi yona obwa decoration mega tents hamwe na tents zebike bindi byona akasente kenshiko tina events nibashangwa achombeko echa Central Market room na 17 ahari Mbaguta Street omurimbarara city okumanya birukiraho tera noti mushanju mukaga hata no itano chenda na mwenda ananeina tina events nito twenko muri burenge rwizoba abino buhereza bw'umurembe nitwakira omuri Rwambara Sweets umwanya gw'ubugwaje no buteka umuri Mbarara City hati twigwireho conference hall iyo mutindo gwa higuru nibyo kweshinisa omunchiko nka projectors no kurire kitongore no indo mwanya go gukorera muza seminar board meetings nebindi umwanya ni Rwambara Sweets conference center twinebishenje byo kuraramu ebyo mutindo gwa higuru munonga single double hamwe na executive suites ebara yo mutindo restaurant naba chef barunje munonga nitshangwa ari proti 14 Mosque Road Mbarara City esimu noti mshanje noti 3 atano na 8 nshanje na mukaga ana na 8 ninga noti mshanje 5 noti emwe hashatu nemwe nshanje nina katochi ino bunuzi bwayo katochi kerya hamutindo okurugera izoba abantu banje tibarigaruka kugire nako hamutima byaguma binamashemererwa ahabwo kuba natongoze cyo kunywa kisya ecya katochi mugume munywecho katochi ino bunuzi bwayo katochi kerya hamutindo katochi ina chama chayo muhuje katochi yerya hamutindo Katochi alcoholic drink inuzire kandi terkuleta hangover nekogwa bakabiri Foods and Beverages Company Limited otaka ikize myaka 18 otanywaho. Mommy, yes, at school abalala babane everyone crunching nange ku mulimu nga nkola when I'm watching my kazanyo ndabye mbaga ya dad anti ku highway nga mvuga sisumagire echo shua katinage bampakingire Honey, mwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Musego abadomo lwa katoli ku ndongozi na nanywedde kano ka Luvera chawuda drink kino kigaji kyaffe kyennyini kakindi katyebule mutobo okolola okotyonguka kwata kano muzeekano bakayita batya pineapple soda drink kakamuddwa mu nanansi bojo mutobo va mu bya bojo tugende tulabe kakiga bangambye omubiri munafunafu kakiga talina maanyi kakiga bangambye tolina maanyi ye naye nenfuna ow'amaanyi butamira ku soda drink n'abawala nabo banywa obutamu Netukwanjulira Mbarara Institute of Health Sciences and Management ishomero lyonka erikyasingireyo okugunjura abashaho hamwe n'abazarisa aha rurengo rwa certificate na diploma omu diploma in medical laboratory technology, diploma in medical records and health informatics, diploma in pharmacy. Lero bagaruka bashomesa certificate in nursing and midwifery. Ishomereri erine medical laboratory erime byoma nebereba ko muntu library ey'omurembe
kompyuta z'ekika higuru kandi by'emizano bakabiteka amamanikayo kandi ishomereri rahamibwe ministry ey'obwegese na ministry of health kandi bine bus rugogoma eyokutambuza abeji ebyombeko ebyomurembe hamwe n'umwanya rugogoma gwo kushomeramu ebitabo ogurukorebeka kurungi nirishangwa hangudo nyegendwa eyambarara isinjiro odakakiro mutahuni ya kaberebere okumanya biri kukiraho note mushanju ibiri kaga na mushanju ashatu nibiri kukaga nemu Mbarara Institute of Health Sciences and Management. We strive for quality health. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well-stocked library, computer lab and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. The chairman LC5 Buheju District and Vice President Ulga Western Uganda, Dewa Twile, and the Ulga Secretariat invite LC5 chairpersons, cows, district speakers, sub-county chairpersons, sub-county chiefs, and other invited guests to come for Ulga Western Region meeting on 26th March 2025 at 8:30 at Aruviri's district headquarters. The chief guest will be Rafael Magezi, the Minister for Local Government. For more information, call 07844597724 or 0772692403. Era ddala kituufu olina kye walya nguza ebizigo kumpi container namba biganye saagala kufaanana bwenti mukwano tongoba ani walayira nti okufa kwe kulitwawula olususu lutwawudde kaibanda omusajja ngobya olususu lunnemeseza amaka gula ebizigo wiisiige ebizigo byonna biganye olususu lukulemesa amaka kikino gulo hand and body cream mbadde mbigulidde mukazi wange Glow Cosmetic Products okuyoyoota ensusu beekansa balina Glow Hand and Body Cream, Glow Herbal Petroleum Jelly, Glow Perfumed Petroleum Jelly, Glow Junior Jelly, Glow Hair Jelly, Glow Hair Pomade, Glow Hair Conditioner, Glow Hair Shampoo, Glow Hair Relaxer, Glow Pure Glycerin ne Glow Baby Powder. Ifune mu maduuka wonna ne mu supermarkets. Olina omutwe oguluma, emimiro egiruma, ebinywa, amannyo oba omusujja. Waliwo Kiramo Plus. Kiramo Plus lw'amaanyi ku bulumi n'okuyambako mbuto eziruma. Asangibwa mu maduuka agatunda eddagala wonna mu ggwanga. Kiramo Plus takkirizibwa baana abali wansi w'emyaka 12. Obulumi bwe bweyongera, genda olabe omusawo. Uganda Christian University, Bishop Balaam University College, Kabale, nibakweta okuleta okushaba kwawe. Ahabwa amashomo g'enshuro yo kwa kataano omwaka ogwo. Amashomo ni gaga: Bachelors of Business Administration, Procurement and Logistics Management, Social Work and Social Administration, Public Administration, Arts in Journalism and Communication, Information and Technology, Theology and Divinity, Arts with Education, Science with Education, Bachelor of Education Secondary, Bachelor of Education Primary, Higher Education Certificate. Amashomaga galiga harurengo rwa PhD, Masters, Degrees, Diploma na Certificate okuruga omuyubitebu. Beine byo kwera beji okukoraje nka Computer Lab na Libraries za famu na Studios. Website ni www.bbuc.ucu.ac.ug. Esimu ni noti mushanju munana mwenda 11 kinana neitano nshanju neitano. Uganda fire, Ediba fire, Ababoda fire, Mtiani fire, Nagore fire, fire fire, Chileka banda fire, Prince fire, Barara Masaka fire, Abataxi fire, fire fire, Uganda fire.
tickets through MTN Momo on star 165 star 20 hash and come support Uganda Cranes. With MTN, our football and support is unstoppable. We are what? Unstoppable. We are what? Unstoppable. We are good. With MTN. We are what? Unstoppable. We are good. With MTN. Mwami, waza kurgaho yejeko. Hona mazima nyewenka banda. Reba musuru gwanje kugurukusha. Agarahanga taro cinta tiro musuru gwe bicorogo. Burikiri sajona nchitiremu. Murana kabumwa basenyona abo mukasheshe. Konka reba musuru gwa murano rebo gwanje. Nkakugambira ngo mukakapere nandoga konka wayanga hatu wachireba. Hata bichoni byo bikuteze nduru no yabanta mirimo yabawe bichori. Mukakapere mushanje nakosije musa cha crop champion. Taro muhinjo migandom arukweza atakose jimusa cha crop champion. Umuhinji wen kose jimusa cha crop champion abashubuza mucanje a Joseph Farm Supplies a Kings Plaza omishoga Coppers Complex eduka namba G1 jimusech ni shango maduka gona omwihanga. Crop Champion, the farmer's best choice. Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Mbarara. They offer various courses in disciplines like computing, education, humanities and social sciences, business administration and management sciences, tourism and journalism studies, information technology, agriculture, health sciences, and engineering courses. Full and partial bursaries of tuition are also available for those who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Come for your degree, diploma, or certificate studies. Empowerment through knowledge creation. Hey kids, we're going to count today. 1, 2, 3, 4, 5. Enjoy 5 ways to love your baby, smoothen and protect your baby's skin with 5 new gentle formulations. Original to nurture your baby, aloe vera to protect your shibubu skin. Cocoa butter to comfort your pinku, mild scent to soothe your little one, and avocado to soften your buju skin. Available in all supermarkets, retail shops, and cosmetics shops near you. Move it, baby jelly. All day confidence. Umburanwa hii nebitaba by'amizi umbuzaruro bw'esiri harimo umushija gutegereze kukwata konko tatina hakuba hati hizire Mr Vaxa umukunu w'amani wo mushija gw'esiri emyaka minje hingwire umushija gw'esiri nigumwa handi warezikeze yo kwerarekereza amagaraga abana bitu abaryansi y'emyaka 5 niguba maramani kandi gutamagara gabo aharuteze konka hati government atireho uburyo bwo mubazi bwo mushija umubazi bwo mushija ubwa hati nugujemwe mu dozina aha abana bameze mukaga amezi mushanju 8 hamwe na mezi 18 umubazi ogu niguho bukumi bw'amani aha mushija gw'amani ubuteberwa ngo kugemesa kwa burkire ni kongera kuma bana indwara nyingi z'amani bururugemo bwino mugasho tayarirwa rero kuri heri izoba utunje bohereza bwo kugemesa umubazi bwo mushija Mr Vaxa no gwabusha nimurungi kandi guruho okucinjira abana bito mushija iwe noza ko yayo kurwana so mushija urukweza yo dozi na zona kumanya ukiraho teresi ya ministry y'amagara itari yo kushashurura eya note 8 note emwe note mukaga obutumwa obu ni bukicibwaho ministry y'amagara. Kankwanjurire St. Lawrence Academy Schools and Colleges amashomero g'umurembe agariya mutindo gwensiyona garimu St. Lawrence Citizen High School Horizon Campus iryabishibonka hariho London College of St. Lawrence hariho na St. Lawrence College Paris ejione gita no Faransa bine na St. Lawrence High School Crown City na St. Lawrence Citizens High School Creamland Campus bine the Academy St. Lawrence Budo gine ebyo bwegese ebyo murembe abashomesa barya mutindo gwensiyona hotebirwe na standby generators swimming pools zo murembe ebyo kurya n'uburaro ebyo murembe buzima amashomero aga St. Lawrence Gona ni Gashangwa hari Masaka Road. Nabaramusi ninye Didier Drogba umbarwa abantu abarkwinga n'imitwara 25 nabafera umurubutandu ahanguto zo muri Afrika buri mwaka iki nkinyerekereza abo kwa butandezi nizibasa kutangwa kwaratenda jireji kwerinda butando pichi nizikosebwa munonga muri Afrika omushabazi ni wari kuvuga
mwena mujware helmet yetegereze jo muhanda hamwe na motoka zirumu utakaza hagati reka hakanya kuruga ha motoka ekuryo misho waba ari ya muhanda koratara amateka agakuhewa twena tukuma magara gitu twetantare butandu ahanguto za Afrika. Kuruka yomkahumro obwe barkwetebekanisiza amazarwa g'ubushobozi bushaka bamwe ombebembezi abakagadi bakozisa kadisha oku President Museveni abirariyo muri Kagadi bamushabangu abumjenye mukuru ahakirecho amazarwa gabushaka nagabaho buri biro 11 ebyo kwezi okwa mukaga. Thomas Tumwebaze aine birukira Bana Bastin Kasimire umunyishengero wa Buyaga West nagira ngo enchereza yabumwe ekozero mu rumo gw'amani omukureta ho businge n'entunguka nuko kushabangu President Museveni ayichereza beho nko mjenye mukuru amazaro g'ubushobozi busaka Bana basagumize meyore kuko ubushobozi busaka hari kutambura ihanga ryona hari kwegesa umwe hamwe n'abantu okundi ihanga ryabo Inganzi yanga Robina Nabanja ajumiriro muzego bano ku rugo mu mashomero batakashyire mu cyamushanju omcyangi cya Bunyoro kikore kiyango abana bakutani ko P1 bari 10 kujya kuri P7 hasigayiremo abana abinu ekikumanyisa abana ebichweka sandi na mwenda bikurwa mu isomero tebakumanyisa yokiserezi and this is in Bunyoro South region. Arukugambo n'abantu ba Bunyoro President Museveni yaciro mu gashogo amashomero ga government primary seni hamwe na tekenuko abo abene kusomesa gusa nibali abari biro mu isomero ati kigambo icyo umukanitango yitu yuko nicyo munaku ikigambo cya abana bona kusomera gusa tukitware ke cyukuru muno atu kutoka hali yecho tuzari icyanga kile cha skilling centers zintandikireo. President Museveni amazirebero no mcyanga cya Bunyoro arukurambura nko kwentekateka ya PDM rukora aho hakoze remero munyamwingi erimo kutongoza kombeka University ya Bunyoro ecishayi cya Hoima Stadium Masindi Industrial Hub hamwe n'ibindi ati desente design gavumenti yanyu ya Uganda ezabuyeteye obeto gweta Bunyoro atinywe n'umujera muta abasoma bakemba ogweto wanyu gasha kwa Thomas Tumwebaze webare Thomas Tumwebaze mu makuru ag'ebyemizano hari kuburaye biro mukaga empaka za Africa ezabasigaza kutandika timu ya Uganda Cubs esinjire timu ya Burkina Faso na goli shatari 2 omuzano go kwegezamo kandi oguzanirwa muri Morocco. Uganda ero kusingwa Burkina Faso gori 3-2 omuzano go kwetebekanisiza empaka za AFCON under 17 goro zayo ziteberwe Soze Derrick hamwe na James Bogere. Uganda Cubs eryo mu group yo kubanza n'abatebekanisa ba Morocco, Zambia hamwe na Tanzania kandi omuzano go kwigura empakeze nugwija kubagurya hagati ya Uganda ero Creta na Morocco ahizo barya Sunday. Mika eko pego
ogu n'omurundi gwa kabiri Uganda erikwetaba omu mpaka ezi kandi ezehererukire kwetabamu omwaka gw'2023 ekazirugiramu omu gurupu. Group yokubanza Uganda erimu tiine tiimu yoona erasingireho mpaka ezi aho Morocco ezetabiremu emirundi 4 kandi Tanzania na Zambia zigyetabiremu emirundi 2. Omugandi amakuru timu y'ihanga eya Uganda Cranes yaretebekanise kuritana na timu ya Guinea nyenshakare aha China Mbole omuzano gwo kutorana timu ezirayitabe om World Cup 2026. bwayima Uganda Cranes okusingwa aba Mozambique agori 3 sabite hwire hati nayo kutayisa aba Guinea nyenshakare omuzano ogweyino kusinga kutangaza emigishayo kubasa kuraba okweta mu mpaka z'ekikopo ky'ensi yona ezo mwaka 2026 ezirabe America, Canada hamwe na Mexico. Goal. Amahanga gakwatine mirundi mushanzu awi Uganda Cranes esingirwe mizanena ekasinga omuzano gume kandi bakagwa gumwe ekikazi. Timu ya Guinea eherize kubanegwa kikazi hamwe na Somalia bushaharu busha kandi yo Uganda yasingwa Mozambique ahagori 3-1. Uganda neza kubetino mutebe Dennis Omedi owatungira kaderi kutukura muzano gwa Mozambique konka Rogers Mato nagaruka bwayima ekifuburo cyo muzano gumwe. Abagine baza kuba batine amuzano wa Waman Munonga Nebi Keita oine obuhta. Webareho kuba murebe muronje amakuru agacentrire niko twabasa kwendera agomwe bazyogu nabandi babazi Charity na Sunday Brand barare kurunje. Eshaha za bishatu z'ekiro na You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks Kubi Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100 *21# and select daily or use the My MTN app. Okumbireba ne kuchibwaho Chituze Farm Company Limited. Tina Events. Program Okumbireba. Yes. Tina Events ababi ne mega tents. Ezon zobine wabo inembaga on a graduation or in a promotion or in a launch or in a memfat ka shobere. Yes, icyo tinko enda kuchitiana memfat no shango montana na urfufa abantu kumitana atano bagiro ewe tuaremeke basambastam kanda honene stam sabinji munonga ukampata mumeza Central Market Building, Mbarara City, room number 17. Chituze drink, nibinecho kunywa chirunji munonga no chunywa obaji. Itiba kweto kubaji. Obaji. Na wecho, mjendo mdoka yona. Rode yona teka pachira mwejini. Mweka hekushika. Mbaba jachiri. Mbaba jemerize. Mati mbatambole churu. Abukatuba kawasa pachira gobargenka. Mwaze hoimu. O driver kwemera wana nhobo uchukoba kuwihira. That's how good it is.
programu ejeri izoba eryaba amabasi bakama b'amabasi ari ibintu bimwe abantu bakutwara for granted. Haro basi z'abantu z'izikizire za coach, haro basi z'abantu batunyangariza okoso mbasi batungura music bakuvuga ko bakwenda okisagamba kujuma genda ogure yawe ya hamarya basi za rugutati zacho tukata kushabira nguzirgeho konka abantu abo mbasi imaba abine bakama ba basi abantu amufuto mbasi bakwasesera business taro umuntu akugura basi akateka muhanda mu business mwenye ndagamba kintu cya receipt. I mean abwa kino munyangara z'abantu omuntu nashashura receipt yana ataho mbasi ashtan katia stam hizo muntu ndiza teta receipt ogono wakabi basi takasimbura binaza kusimbura omuntu ayize mpersite ogono wakasha basi muchiwa mayengura busega hata mu inspect mutersite muchiba mtakachire Masaka hata amwendizo ona shiwe iwe no bashita kutunga ba inspector bana kurugambarara kuruga kampara kambara. These people want comfort. Omuntu yabika receipt yagwejeje omuntu ari ona kusindika parsit. The system ya receipt, it is disgusting. Nete gan Samuel ahur nete ganas. You are supposed to kugenda aha kitabo basa yijure n'abantu kaga na mukaga ni wabareba ni kaga na mukaga no yenda ki haturubuze mu gukora ndembe guguzo mbuto tahayo obare mu gugo mbuto konkano tureba tustamire 66 tara mutastamire mugenzo the receipt yone koreka abantu kaga na mukaga no twenza ki. Why do you tell us to sleep? You want to do something as a Kampala na areba mpaka Mbarara. When it comes at night, I want to no inspector una tera abantu tocho misho. Imuka halo mparasit. And echintechu muchiteres. Otherwise nichitegana sa. Mina basi Christina receipt zibakutwara abantu. Taina abantu 16. Taina receipt. Iwo nomoro mogwa driver na konda chitaku protectinga abachi abasabaze bani no musaba receipt chirenga it's too much. Yes omuntu asemekwa naja receipt abantu mbaba base takasimbwe inspect from there abantu kaga na mkaga bijo kabala bijo let the bus go kera betizure numbaro muze basi nabo echo echintu cha receipt it is too much nichirwaza na pakasa echineke yo manya cheyo no mu Uganda no tera mwecheyo no kusibiya ngo atana pakasa nata nambe nyenda kurondo kundo murumu ogwashahina nze kusavinga ko mu hoteli tutere byo ebyiyo akwe kubireba iwe no bireba okumbireba yabane kukibwaho Kituze Farm Company Limited, Tina Events, omupira gwine Sheikh Kaburure nagweza Sheikh Ibrahim Byomahanje mbaronda Haji Isa Tindiebwa bobs no mpira naguha bisinsino nagweza Kabagambe Ivan wakagwe nagwachira egoro. Amazina niraka Sheikh Kasim Kamugisha, member executive Uganda Muslim Supreme Council. Ndenda kweta abantu mwena okuruga muri Ankole Kigezi abasilamu n'abatali basilamu hamupira oguraze kubaguri hagati ya Radio West, TV West bari kuzana hamwe n'abasilamu bitu muri Kigezi
Kabale district omu kishaha kya Kishamaza ekya Kabale main stadium. Idi mpango erigaberi hamuzigiti gwa Kirijime habwo kubenyama ezesherekere mu muceri ziraze kuba ziriho mu bwingi twamara kurgezo nyama zesherekere mu muceri mwije muhagire umupira go kubanza hagati y'abasilamu TV West na staff ya Radio West n'abandi bona oguraze kuba guri live ahambeho za TV West ija umupira gote buliro ahabwo kuba oguno mugisha ogutakabagaho omuri Kigezi kayo no muri Ankole. TV West na Radio West twatanize n'abasilamu bakabare twakuretera umupira rugogoma umupira ogo nigwija kuba guri yakishakisha amaza echa kabare ahagato mu tawuni ahizobe rya Idi kandi nigwija kwereka butuno ahambeho za TV West. Godswill General Hardware nibabika Mbabazi Fulgensia ziwa omuzire wa manager wabo okuzika n'urwa kabiri 2025 yo kwa kashatu 2025 rucece sale rwa Churches Ward Mbara City kutandikana shaitano za kasheshe babikira abashubuzi bona suppliers bona abarukora nabo banywani be managing director wa BAM petrol station Butagira advocates abanyabuzare n'abanyamukago omugenzi mukama amuhecumuro kirungi. Mwet Gakerius Katigire wa The Hague Netherlands na bikanye na Zara Ana Chichoncho oisirwe kansa nazikwa omumakagishe omuri Rutoma Kabohe Shema District nyinchakare 2025 byo kwa kashatu 2025 shaha mukaga zihangwe yabikira abeka ya Jackson Kasigire abakitoje mutara eka ya Michael Higwa abakitoje mutara Uncle Ben Mugasha Bemuga owakibare mutara abanabizare n'abanyamukago mwena omugenzi Ana Chichoncho mukama kumziki.